Gebyar Tebar Pesona Tari Tayub Sumekar Destana Group, Taman Indah, Indah, Indah. Seiring waktu terus bergulir, seketika sang fajar menyingsing di ufuk cakrawala. Maka terpancarlah fenomena alam yang sangat indah. Seketika sang bagaskara tersungging lepaskan senyuman untuk berbagi berbagai harapan bagi setiap insan. Seketika nampak di depan Istana Grup Taman Indah yang didirikan oleh Saudara Partoyo, menobatkan bagai seorang raja dan seorang ratu. Sepasang romantis yang akan menyambut para undangan yang akan hadir pada saat ini. Tentunya yang berbahagia, Dafhan dan Salami. Seiring bunyi gamelan yang bergemuruh, sayup-sayup menghayut serbu, membalut semua duka dan nestapa menjadi romansa bahagia. Yuk kita berbahagia pada saat ini di acara pesta yang diselenggarakan oleh Saiful Ajam, yang saat ini akan dihias, diwarnai hiburan tari tayub versi Madura bersama Karawitan Putri Kendedes. Melangkah dari pelataran Desa Kertasata, Kecamatan Kota Garam, Kaliagan, yang masih tetap di bawah pimpinan Deng Surhat Suartini, sehingga terdengar bunyi bergemuruh bagai sang halilintar menyambar. Namun semuanya bukan getaran yang akan membahayakan. Putri Kendedes hadir kerja bareng dengan sound system profesional Borobudur. Bagai sang Dewi Komaria dan Dewi Komara, widodari Suryalaya yang turun ke Mayapada untuk menerangi bumi pertiwi. Kali ini dua senden bagaikan sang widodari akan menerangi istana Taman Indah. Tentunya dua senden yang akan hadir sesaat lagi bersama Lulu Damo dan Rusmiati. Terpancar bagai pelangi di langit siang, sorotan tajam bagaikan si mata elang, tentu kenangan-kenangan takkan hilang seketika. Kenangan manis takkan berlarut-larut. Kenangan-kenangan indah takkan hilang begitu saja. Karena saat ini diliput langsung oleh Feni Shooting Pandawa Record. Dengan lengkap kaki kami melangkah, walau sang terik matahari, namun semuanya bukanlah satu penghalang. Dengan bangga dan merupakan kehormatan tersendiri bagi kami, kami datang untuk memandu acara ini. Datang dari pesisir utara Batang-Batang, tepatnya dari kawasan wisata Pantai Lombang. Tentunya bersama Angling Sakti. Akhirnya, dari panggung dua serangkai yang masih tetap dimiliki oleh Bapak Haji Fathur Rosi, kami mengajak para undangan untuk berdendang riang. Akhirnya, kami mengucapkan selamat menyaksikan. Moghâ sakonè' katambhâ'ân ka Taman Indah. Panas, panas, panas arè. Panas arè pajhât ondhem. Èkanèyat, èpèkkèrè bilâ pon tekka, teppa'an senneng. Yuk, toron. Lulu tamu. Patoronnaghi Lè' Suli. Rusmiati. Madhâ dhika alè' padhâ toron, tarè' tayong è pola'ana. Taman Indah sanonto akarya. Towa teppa'na salami towan rumana. Ta' partoyo sangyono katowana sadhâjâna noro' bhungana. Pak Debhan kellar akarya. Alhamdulillah. Madhateng putri kandhâdhâs. Nèko sinden dhungan duwâ', lolo tamong jhughân Rustini. Rowa bâdâ sergap rajawali sabungsu, nampè polè janor kuning. Sanonto pon padâ rabu, adhâpan partoyo senneng ongghu. Madhâ jhâlân laon-laon, Ka' Satam sè aèng sakti, abhârengnga Ka' Laban neng Rustini jhughân lolo, lolo tamong. Yo. Panas, panas arè, Ka'. Panas arè rowa è tèmor. Kaulâ panas romasana atè. Alo-polowan kacora' nyalèmor. Panas, adhu, panas arè, Lè'. Panas arè tadâ' ojhân, Rustini. Rè-karè manyèttong atè. Oca' kaulâ jhâ' kaghâghârâp arebbhân. Wa' Ka' Tabhâna Ka' towan romana. Iyâ, Lè'. Napè polè rowa Mbak Salami. Kellar madhâteng wa' putri kandhâdhâs. Pas asonara Borobudur. Bapa' Tabhân towan romana. Ibu Salami nèko towan roma binè. Èsaksè'è Laban pa' kalèbun lapatam. Laban Taman Sari. Salami madhâ konè'è, napè polè idhâ mamana Aurel tantona nyonyana kumpul. Bapa' Tabhân. Tantona jhughân Bu Salami. Mestia. Pasenneng madhâ pasenneng. Marghâ sanonto nèyat sè ampon tekka. Panas arè. Dusan sesepuh, Atro. Bapak Hartini, Mesria. Ibu Hartini. Sip. Èsontèk labân Pandawa. Stop. Sunan sè Borobudur. Sahur, sahur. Ah, jhâ' nèngkong sora sahur kena. Masennengnga nèko ka'dhâbân satèya. Dâ'remma'aghi, Lè'. Napè polè Ibu Salami sè ghântheng? Pèsan duwâ' sareng topon padâ bâdâ adhâpan. Pèsan sè seppo rowa ka Antronis rèya. Tepan. Kompol, patro. Peddhâng ontongnga tepan pon andi' karja. Pèsan sè ngodâ, ayana Aurel bân mamana Aurel, kompol Ida. Arassa bilâ para anèko, Tepan. Arassa nonton, tanto arassa. Ghellâ' Ramadan, Putri Kandadas, Astana Borobudur, syuting wa' Pandawa. Soghi dâ' emma', ajâ' buru-buru. Kompol. Èjhung Lè' Rusmiati. Ta' sennengnga ka Tepan sè bârâmma, bârâmma. Èngghi, Lè'. Molaè malemma kaghellâ' ghu-lagghu cè' rèkongnga, marghâ langngè' asapo ondhem Tepan. Sanonton èko tèra' pon. Pak Kalèbun, Samsul Arifin. Sugi. Sugi Plat. Mula manadhika maddhâ mojhi Rusmiati, karjana terlancar, taman indah. Penari siap. Sugi Gantong. Bulâ, Bapak Bunawi, sesepuh Pak Kalèbun Taman Sari. Kalakon, Pak Mustafa. Sampèyan èberri' ojiyân. Penari, dorong, yuk, siap. Malar mator saomor salamet ka depan. Yuk, toron penari. Permohonan dari depan. Kaangghuy ongghâ dâ' ka panggung dua serangkai, kalabân dijemput oleh penari Alun Jhâlânan. Alun Jhâlânan, yuk. Lè', adhu, Alun Jhâlânan. Dhu entara alè' ka Taman Sari. Marghâ Tepan Salami andi' karja. Pèsan duwâ' kompol, atro padâ bâdâ. Lèn jhâlânan depan. Iyâ, Lè'. Lèn jhâlânan. Lemes-lemes, ko. Taman Sari. Sè melotak. Ida. Baju seneng. Heeh. Karè mana bâna bulâ, jhâ' pos-ngapos Nisria. Ellana jhâlânan lè', bâkto ghulâ angghun. Èrowa arè ponèra è panèser èman, ca'na para toyu mon nèser ongghu. Ponèra karè dhika ta' kaloppaè. Rowa bâdâ settang. Apa, Lè'? Longan partoyu. Iyâ, bilâ partoyu, Lè'. Mon tantona kaka', wa' katowana. Iyâ, Lè'. Èkanèya. Yuk, putar balik. Pon ta' kèra ragu. Langsung, yuk, lanjut. Ayo, An, ajhâlân on-laonan. Mbak Salami, Patro, Ibu Nisria, Gumbol, Mbak Ida. Jhâlânan wa' bilâ Taman Indah cè' tanto partoyu. Bilâ èngghi pimpinanna putrina Taman Indah. Sahyono pon padâ. Bilâ misteri nèntèri Mas Dewi Taman Indah. Ayo jalan. Rowa bâdâ kaka' Duman Suki. Napè Akerbai. Rowa mosabi. Bilâ mogi rani sura rowa nyaksè'è. Bilâ kadhâppan tantona, tanto arassa salami. Tengkana putri Kendhis. Mon asonna Borobudur. Pas èsotè lè' labân Pandawa rèko. Nèko bâdâ du'a lè' duwâ sèrangkèng. Orang Jakarta. Yuk, kumpul. Dina Patra pèsa ghâllu. Apèsa ta' atokar bân Ibu Nisria. Yuk, yuk. Pas èsontèng Sennengnga sè padâ-padâ, bilâ-bâlâ samangkèn pon samè kompak. Napa polè rowa taman indah Ka' Partoyo. Sip, sip, agoyang. Sehat. Andi' sertifikat vaksin. Tikan sehat-sehat, alhamdulillah. Timun terros sehat, enga' penari kodhu avaksin. Ongghuwân. Duduk alè' sulli meddhâ toron dhika toron. Ghântong ta' atalè pèntè onit. Nyo'on ma'ap, nyo'on sapora ta' apangghi sareng Tebhan. Marghâ bâdâ è attas panggung. Alè' sulli meddhâ toron, rowa bâdâ jhughân panas dingin. Taman tadi lakowa-lakowa ka taman dinda langsung. Adhu meddhâ ngabdiyâ ka tarètan. Mon ta' andi' lako, meddhâ alamar. Alamar ka taman. Para petti, Lè', kabar. Beri jalan, Lè'. Polong PC 20-an, maka macam terang ghâllu. Polana ojhân aberri' 20-an. Ah, para petti, para petti, Han. Pisan duwâ'. Kalau an, Han. Para petti ka nyonyan, Han. Lah, ayo. Nèka sè kaangghuy aparèng pangèsto dâri dâjâ, abâri toron ka dâjâ polè. Kèng giliran. Padat. Lè'-kolè'en marè, Tebhan. Dulla marè, èsolor, iyâ. Iyâ, iyâ, talu. Bapa' Tebhan, Lè', sanonto akarja, makompol anèko sadhâjâ bhâlâ, sadhâjâ bhâlâ, bhâlâ. Rammè, ongghu. Bânnya'. Bânnya' bhâlâna. Sè sapisan anèko pon padâ ongghâ ka Sattam. Pisan dhâduwâ' pon èpaongghâ rèng molja. Bhunga sennengnga tadâ' padâ suci. Pèsan sè partama rowa padâ pa'at, jhughân sè nomer duwâ' rowa padâ kompol. Ayyâna aorèng. Lep-lebbhâna padâ èsto. Èsaksè'è labân sadhâjâ bhâlâ rowa padâ pa'at Taman Sari. Salameddhân dâri Salapi. Ayyâna Afif. Ibu Salami, sakalangkong bhungana. Marghâ sè èkanèyat pon tekka, oh. Madâteng Putri Kendhis èsan rowa Borobudur. Bâri' mola cè' rèkongnga, andi' karja tako' ta' tekka, sanonto karè senneng ngadhep Sugi. Wa' akrab Taman Indah Ka' Partoyo. Jhughân èbhânto sareng anèko Ka' Sahyono. Betul. Ka' Irawan tantona rowa sekretarissa. Pangantanna. Pangantanna sanonto Wawan. Èsetèng labân Pandhawa, Pandhawa. Pos dua serangkaèpon marè ngèrèm suli. Haji Fathur Rosi pon marè ngèrèm. Sahyono. Mastawi nèko palang bân bulâ lulu. Dhu, ma' sakèng dâri èstona, dâri èstona. Nèko la sama Taman Indah. Sadhâjâ grup Taman Indah, Ka' Satam, anèka pon padâ kompak, rowa bâdâ Rusdi sampè' jengket padâ bâdâ Khalid. Nèko Suwari mebel Taman Indah. Jailani jhughân rowa nèndhâri Talib ta' katèngghâlân. Luar biasa. Saat jhughân Alim salam. Giliran, giliran. Jhughân Tretan Rusman. Rowa Ipan lè. Ori, Taman. Sesuai bân jhujhulugghâ Serang Alas. Huh. Luar biasa seranganna rèya. Bânnè serangan fajar. Bilâ dâpa'na wa' Ibu Salami. Bilâ kompol arowa Ida Atronis Ria. Dhu anèka Suwari mebel Taman Indah. Mabâli tompangan kèrèman. Li-bâliyâ lulu dâmo. Bisa duwâ' padâ Giliran sè marè toron, ko'. Ta' mendhâng è attas. Dendari, Pendeta. Yo, putrina Taman Indah. Sumar Taman Indah. Putrina seragam dâ-padâ. Mon anèka, Pa' Kalèbun Samsul Arifin, sè molja Pa' Kalèbun Taman Sari. rokona. Mon tamat Indah bâdâ è panggung nèko putrina. Ma' bârâmma'a paghâr ayu è Taman Indah. Biru butol nèko dhâ-padhâ putrina Taman Indah. Misteri. Saha nèko putri Taman Indah, Kak Saddam. Jhughân Pak Kalèbun Samsul Arifin. Nèko bâdâ putrina Taman Indah. Tantona noro' sennengngaghi misteri. Bilâ misteri marè akarja, bhunga pamètna jâgâna. Kak misteri, anèko calon mabâji. Bhungana atè bhungana. Ca'na Debhan Salami, sanonto bhungana misteri. Ta' bhunga sè bârâmma marghâ niyat pon tekka ngajhât Kak Saddam. Marghâ ajhât pon tekka ongghu. Lè-bâlâna ca-kancana jhâu semma' padâ apolong. Andi' karajâ pon paddhâng ontong. Debhan du alè Rusmiati meddhângè jhung du alè giliran. Sadhâjâ bhâlâ pon padâ ngèrèm, sanonto padâ noro' bhungana Kak Debhan. Bhunga sennengnga tadâ' padâ restini, bilâ lè-bâlâ anèko pon padâ bâdâ kalèbun. Bilâ Kak Salami, Kak Sugi akontong ta' atanè, atanè. Rowa Kak Partayong, pimpinanna Taman Indah Taman Sari. Akarajâna Kak Saarè pentèng. Saarè pentèng ator panasan. Nèko jhughân tarètan èkim Taman Indah. Rowa padâ Pak Kalèbun Arifin. Kennèng koca' Kak Debhan. Kalèbun Taman Sari rèng amolja. Ayo. Bânnya' ongghu lè' anèko lè-bâlâna. Iya. Molaè ghellâ' ngèrèm li-bâliyân anèko pos sakabbhi tas bâbâ. Ah, padâ, padâ. Sakalangkong adhu pangèstona lè-bâlâ ca'na Pak Debhan. Bhunga senneng bilâ along-polong. Sip. Ta' langkong dâ' sadhâjâ tamoy sè buru rabu. Debhan nyo'on sapora ta' apangghi. Yo. Salami tantona ta' kèra amèmpèyan olar polè, marghâ niyat samangkèn pon tekka ongghu. Dhu alè' Rusmiati. tabunga'aghi. Sasabisèn, Lè', anèka padâ rokon. Ècapo' pènjhung anèka pon padâ ongghâ, padâ ongghâ. Taman Indah. Bisan sè seppo, pa' èto nyamanè. Jhughân rowa bisan sè ngodâ, pa' kumpul. Sè èkoca' Lè' anèka ayâna aorè. Yuk. Detik-detik akhir. Pengantin moro nèka mènangka bisan. Up. Wah, putrina mènta ser-keseran. Oh, iyâ. Ser-keseran. Ser-keseran, yuk. Permintaan dari putrina. Kak Ari. Kak Ari. Ajhâlân laon-laon, ajhâlân sè laon-laon, alè' bulân, madâ ator dâ' kalabân, bapa' dâ' arèng sepodhâ. Seperti biasa, yuk, keratonan ghâllu, Dullah. Keratonan karana pangantan otabâna bhisan bhâkal maso'. Bilâ dhâggi' rapat dhâng è labâng mèsem, hentikan. Dhâggi' ala adat tradisi Dâri Nirwana hingga dâ' ka Romben. Karana ka'dinto nambâi asrè tor nambâi kabhungaan dâ' towan roma. Ampon kaoladhân ngombâr ngaton salèra. Keluarga besar bhisan dâri Semol Jegumpol, ayana Aurel, jhughân Ida mamana Aurel. Èlangkapi sareng sadhâjâ para seppo-para seppoèpon. Sajhughân sadhâjâ dulur-dulur otabâna tarètanèpon. Kong-langkong èlangkapi sareng sè makarongan grup Tapèng Sor. Pimpinan tarètan Mat Hawi sè ta' nya'-bânnya' caca. Jhughân èseppowè sareng sè molja Rusti. Sè neggu' catetan dimma, Cak? Suli, Suli. Kan bulâ ta' noro' kadhi kalè. Ngèrèng sè laèn dhimèn èyatorè longghu. Sadhâjâ tan-tarètan la-bhâlâ ngèrèng atorè longghu dhimèn. Oh, langsung ta' napa. Ngèrèng, ngèrèng kator dâ' keluarga besar bhisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ atas nama bhisan binè' bin asmaèpon Gumpol, èngghi ka'dinto Aya Aurel sareng jhughân Ida Mama Aurel. Bhâdhân kaulâ sasarengan nyaosaghi songkem pangabhâktè, mongghu dâ' bhisan lakè' è tempat ka'dinto, kong-langkong dâ' sè molja Kang Mas Angling Sakti. Bhâdhân kaulâ è bâkto arè mangkèn sodhi alongghu mongghu dâ' Pasemowan Agung Taman Indah, nyocoghi èngghi ka'dinto parembhâghân sè sabellunèpon sè ampon ètantowaghi sareng bhisan lakè'. Bhâdhân kaulâ bhâdhi malebbhât otabâèpon maso' dâ' Pasemowan Agung è tempat ka'dinto. Tor jhughân bhâdhân kaulâ dâri Romben, sakeluarga sè dâri Gumpol èngghi ka'dinto sè seppo Marham sareng jhughân Sehna, tor jhughân è ka'dinto bâdâ saudara No, napa polè jhughân Abu Yasid Raini, tor jhughân Faidi sareng Hoyima Hasa, tor jhughân Sani Rusdi, jhughân Situ, tor jhughân èngghi ka'dinto èseppowè sareng salèra'èpon Mat Hawi Tapèng Sor sè makarongan è ka'dinto, Kang Mas Prabu Angling Sakti. Iyâ, iyâ, bintang panggung Rufa. Mator sakalangkong, jhughân è ka'dinto bhâdhân kaulâ mènangka panyambhung ator otabâna bâkkèl dâri Debhan Ayana Aurel, Ayana Afif, ghi, Hafif, mènangka bhisan lakè' jhughân salami mamana Hafif. Dhâri ka'dinto bângèt è dhâlem rabuna èantos. Mator sakalangkong, tanto bisaos è ka'dinto ampon neptebbhi pan-saponapan jhânjhi sabellunèpon. È bâkto sa'at mangkèn ampon èteptebbhi, mator sakalangkong saghunong rassa bhungana. È ka'dinto jhughân Debhan èsarengngè sareng sadhâjâ para seppo tor tan-tarètanèpon, èngghi ka'dinto Mokiplan jhughân Salama, Mas Riyama, jhughân Nisuhura, Nan, jhughân Ruhna, Abdul, sajhughân sadhâjâ laskar Taman Indah sè èpimpin tarètan Partoyo, jhughân sadhâjâ putri Taman Indah sè èpimpin sè molja saudari Egi, è ka'dinto pajhât ngarep longguna. Alhamdulillah, ampon ngombâr ngaton salèra, Yayi ngèrèng kaator. Saèngghâèpon dhân kaulâ ampon kèngèng èdhi, nyo'on èdhi ka Mas Prabu. Kaator bintang panggung Rufa. Kaulâ pasang rassa ngalengsang anglèng sakti. Rajâ otang ta' èbâjâri, marghâ kaulâ ta' bisa alako. PPKM ghi' èparpanjang, marghâna virus corona. Pangapora kaulâ sarombongan bhisan samangkèn nèka netebbhi jhânjhi, marghâ enga' jhânjhi sè sabbhân. Jhât ana' kaulâ sè èkaparlo. Nyo'on ma'ap kaulâ saporana marghâ tadâ' bâgibâna sè molja. Bânnya' orèng ta' kalowar dhâri romana, ca'èpon èkarantina, èkarantina. Kaulâ kompol bân Ida alongghu parcoma. Kaulâ tadâ' nèka bâgibâna anglèng sakti. Nyo'on ma'ap kaulâ saporana, saka'dinto kabâdâ'ân, kabâdâ'ân. Nyarèya lako jhât samangkèn sara ongghu, marghâ sè èbukka' coma sè sèyang, sè malem ghi' èproses. Oh, sè malem ta' bisa, nè. Ta' bisa, nè. Coma samangkèn pon bâdâ kalonggaran, sendhenan sè èparèngaghi. Mon sè samalem ghi' èsapora, rasukki. Kompol Apangapora teppa'an ngatorè longghu. Neptepi janji sè sabbhân bhisan. Sè èkarembhâk pon ta' lècèk, najjhân abit ta' kaloppaè, bhisan ta' kaloppaè. Sakalangkong longghuèpon, madhâwi sè makerrongan nyeppoè bhisan. Napa polè sè molja Rusdi, bhunga senneng ayana Afif tadâ' padâ. Iyâ, iyâ. Bintang Rufa Rasuki, panjhennengngan sasarengngan ampon padâ tandhuk dâ' ka Karaton Taman Indah, ngèrèng pola bâdâ sè èterrossaghi dâlem kasokan tor dhâdhâbun ngèrèng èyatorè. Mator sakalangkong ka Mas Anglèng Sakti, sè ka'dimma panjhennengngan sasarengngan è ka'dinto ampon narèma kalabân jumambâr atè. Artèèpon, maksod kalabân tojjhuwân bhâdhân kaulâ sè kapèng duwâ'. Tadâ' laèn, èngghi ka'dinto aropa'aghi tandhâ pangèsto dâri Gumpol sareng jhughân Ida. Namong sabellun bhâdhân kaulâ ka'dinto ngotara'aghi saponapa sè ampon èbhâkta mongghu dâ' ka'dinto, nyo'on ma'ap kaulâ sapora sè langkong rajâèpon, marghâna bârâna bhisan lakè' abhisan sareng bhâdhân kaulâ kabilang èngghi ka'dinto orèng ta' andi', bânnè è ka'dinto tèra'na dâmar bân ta' kasamaran ampon paddhâng kalabân tèra'na arè, Kang Mas Prabu. Yai Mas Rasuki Rufa. Mator sakalangkong, pajhât ka'dinto sè èarep sadhâjâ rabu tor longghuna, ponapa polè èsarengngè kalabân pangèsto bângèt terro onènga, karana è ka'dinto jhughân sadhâjâ la-bhâlâ tan-tarètan paraspo terro onènga. Masalah rajâ kènè'na ka'dinto sobung nilaièpon sanaos kènè' akadhi sakonco' koko mano' ka'dinto dhi-kadhiyâ enten pangèsto sè sanget berharga. Ngèrèng okara'aghi saponapa pangèsto sè bhâdhi èsampèyaghi, Yai Bintang Rufa. Coma nèka sakadhâr, Kang Mas, dâri Gumpol Ayana Aurel sareng jhughân Ida Mama Aurel. Aropa'aghi sèttong sombhângan bâdâ èngghi ka'dinto tello' macem. È antaraèpon bherrâs Seleb Super. Bânnè adâ' merregghâ nèka. Oh, èngghi, èngghi. Bherrâs Seleb Super. Merregghâ Super. Èngghi, èngghi. Sè bhâghus artèna kènto. Ah, sè bhâghus. Bibit è ka'dinto ajumlah saton. Oh, saton èngghi, èngghi. Mon saton nèka, sanapa pickup ra-kèra? Ah, saton ka'dinto, insyaallah saodhung-odhung kènto. Wah. Ta' kabuwâ' èngghi. Ta' kabuwâ' mon saodhung-odhung. Sapickup, sapickup èngghi. Èngghi. Kaulâ ta' onèng mowa' soalla. Tor jhughân sapickup, sapickup. Sè nomer duwâ' ka'dinto jhughân dâri Gumpol sareng Ida. Aropa'aghi kowadè, jumlaèpon 6 juta. Oh, èngghi. Sè kowadè. Majâri ongkossa kowadè kènto. Èngghi. Èngghi, èngghi, 6 juta. Jhughân sè kèng-bingkèng, sè terakhir, sè di-budi. È ka'dinto bâdâ kado. Bârâ toro'anna. Èngghi kènto, bukan kado kènto, bukan cuma-cuma. Hah? Oh, bângnga kowadè kènto. Wah. Èngghi sè 6 juta kènto. Èngghi. Ca'na engko' bâ'na mè' bânnè kowadè. Ah, kowadè kènto. Empon dinampakkan nèka obângnga, Dik. Soro bâdâ fotona kowadè. Oh, èngghi. Majâri ko' adhi ongkosan 6 juta. Oke. Berarti duwâ'ân sombhânganna, Bang. Oke. Karè ngoca' tello'an. Oke. Enten ta' sala, kalèro. Ngèrèng, ka'dinto ampon èserra'aghi dâri Gempol kalabân pangèsto èngghi ka'dinto bherrâs saton slip, ghi, super, ghi. Super. Nèka bânnè dâri Lamongan namong èdârâ ka'dinto kèng sè bhâghus. Sè bhâghus. Ghi. Kang Mas Prabu Angling Sakti. Èngghi, majâri ongkossa ko' adhi 6 juta berarti duwâ'ân, ghi. Nèka bhâdhi èserra'aghi, namong sabellunna èserra'aghi karana kaulâ sareng Yai Bintang Rufa ka'dinto saksè. Dhâddhi ta' langkong dâ' ka Gempol, karana manabi bâdâ pan-ponapan è bingkèng ta' langkong ghâllu. Kang Mas. Nèka obâng saksè. Bherrâs saton rajâ jumlana, ko' adhi sèttong rajâ jumlana. Kan èngghi. Manabi super ka'dinto, para' sajuta ka'dinto bherrâs. Dhâddhi 10 jutaan ka'dinto saton. Alhamdulillah. Dhâddhi manabi dikalkulasi semuanya, kurang lebih. Saksè nèka berrâ'. Ma' bâdâ saksè 50. Palèng 100. Palèng sakonè' 100. Ah, ghi, rè. Nèka saksè sè dâri Dabhan, saksè sè dâri empèyan. Karana nèka bertengkar paghi' mon bâdâ pan-ponapan è bingkèng. Parèngè. Engko' mon èlang ta' tanggung jawab masalah rèya. Sabellunna ètarèma, èngghi nèka, kaulâ nyambi bâbinè' nèka binèna Rasugi nèka, tatangghâna nèka. Iyâ, ma' ngibâri ya, ra. Ghi kaulâ manabi bâdâ ponapan nèka tanggung jawab di belakang hari. Bâ iyâ bâ'na ma' ro'-noro' dâ' emma'a. Manabi mabâliyâ bellung kintal. Ka kaulâ, ka kaulâ. Dabhan sè narèma'a saksè kèya, Han. Bâjâ saksè tuan rumah. Anja saksè pakalowar, San. Ka Mas Prabu Angling Sakti. Dimas Rasugi Bintang Rufa. Dhân kaulâ mènangka saksè dâri Poldi, tabâna Gempol ayana Aurel. Ah, èngghi. Ka'dinto, ah, èngghi. Dhân kaulâ ta' narèma. Marghâèpon tako'. Ka'dinto berrâ' sangghâna. Ah, èngghi tèghâl sè dâri tamoy. Èngghi tèghâl sè kaulâ jhâ' tambâi-tambâi dhâggi'ân ghi parkosa. Èngghi. Ngèrèng dhân kaulâ narèma dâri Yai Mas Rasugi sè ghântheng Bintang Rufa, dhân kaulâ saksè dâri Dabhan, saton slip super sareng obâng 6 juta majâri ongkos sakowa. Ka'dinto. Ngèrèng panjhennengngan èyatorè longghu, karana bhâdhân kaulâ ka'dinto bânnya' sè ngantos molaè ghellâ' ka'dinto. Kalangkong, ngèrèng.